Saib ne, cov nyuj no lawv coj tuaj sib nraus nyob rau Nab Cav na. No kuj yog ib tug nyuam nyuj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Saib leej twg nyiam no los ho hu tuaj rau kuv tus xov tooj ntawm tes mam li ho qhia nej tus nyuj no. Ib tug nyuam nyuj zoo nkauj kawg thiab. Los txog Nab Cav. Plaub kub ntxhov tag zog, ntsis kub yog muab qhwv lawm xwb. Zoo nkauj kawg lawm nyuj no. Ib tug tus no, peb cov nyuj nyob rau Lav Tsib tuaj coob tus kawg nkaus tuaj sib nraus no. Ib pliag zoj no yuav muab tso rau nej saib thiab. Hnub no yog vas thib lub peb Hmoob lub 10 hli, vas thib 22 hnub no na. Tso nrau tshiab tshiab xwb na hnub no. 2019 yuav xaus no ces peb muab tso nrau li no lawm xwb, tej zaum tso nrau txhib no xwb peb cia npaj rau lub 30 xyoo 2020 no na. Nej saib seb tus no yog ib tug nyuj nyiam nrau kiag nkaus thiab yuav tus nqi siab tsawv los lawm, seb nrau zoo li cas na. Ib pliag tom ntej no yuav muab tso nrau nej saib na. Saib txuas mus ntxiv, tus no yog ib tug nyuj dub tab nyuj ua nyuj pav tsawv nyiam nrau kiag tuaj deb kawg nkaus thiab tuaj tod tuaj rau qhov no yog tuaj ko taw xwb tuaj thaj tsam li ntawm peb hnub tej ntawd thiaj txog na. Tab sis tuaj txog qhov no los yeej nrau xwb xwb na, cov nyuj no peb cab tib co nyiam nyiam sib nraus tuaj xwb. Ib pliag tom ntej no muab tso nrau nej saib seb puas nrau zoo li cas na. Nej sim soj qab saib txuas ntxiv tus no na. Tus no yog ib tug nyuam nyuj kub me ais tsawv kub luv tsawv tab tus nyuj sib nraus txawj kawg na tus no. Lawv thiaj cab tuaj deb kawg nkaus.